إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Alhamdulillah, tou grander, tou remersiman pou Allah subhanahu wa ta'ala, selwi ki finn donn nou enn zoli kado, Lislam, din ki li finn donn nou kom enn kado de so par. Anverite, Lislam, li pa enn sertenn zistwar ki nou bizin krwar ladan e enn sertenn fet ki nou ena pou fer kan ariv lokazion pou fer sa fet la. Sa se pa Lislam. Lislam, se pa krwar dan sertenn bann zistwar, fer sertenn bann fet. Me Lislam, se nou lavi de toulezour, depi gramatin ziska swar, e dan sak laspe de nou lavi. Sa apel sa Lislam. Lislam, se kouma nou viv dan lobeisans Allah subhanahu wa ta'ala, pran depi ki nou leve ziska ki nou pe al dormi, kan nou pe al dormi osi, nou al dormi dan lobeisans Allah subhanahu wa ta'ala. Alor, bazan lor la, kan dimoun inn konpran sa se realite Lislam, li pou konpran ki Lislam, li pa enn relizion, kouma dir, kan mo gagn letan pou li, mo tir enn letan pou li. Lislam, li pa kapav enn relizion ki, kan mo gagn ti letan, mo tir enn ti letan pou li. Lislam, li dan nou lavi 24 lor 24. E alor, sak mizilman, li obligatwarman enn mizilman ki serye dan din. Alor, nou ena enn term, bann pratikan, bann ki serye dan din. E selwi ki pe servi sa term la, li pe montre li koumsi li mizilman, li, me selman li pa sa pratikan la. Oubien li mizilman, li, me li pa sa serye la kouma sertenn serye. Alor ki dan Lislam, nou pena din de imam, oubien din madam imam, oubien din bann ki ena konesans. Lislam, li pou zot tou. Lislam ki Muhammad sallallahu alayhi wa sallam pratike, Lislam ki bann sahaba inn pratike, samem Lislam la, li obligatwar lor sak enn mizilman, dan ninport ki kwin lemond li pe viv, dan ninport ki lepok li pe viv, li bizin pe pratik sa din la. Donk, enn mizilman serye, se pa kouma dir enn serye ki, kouma dir, li pe rann enn servis, li pe met enn serye dan din, non. Enn mizilman serye, se nou tou nou bizin enn mizilman serye. Se sa ki Allah subhanahu wa ta'ala li dir, "Ya ayyuhalladhina amanu udkhulu fis-silmi kaffa." O bann ki amenn iman, rant dan Lislam o konple. E pa rant dan Lislam, lamwatie lekor dan Lislam, lamwatie lekor andeor Lislam. Enn lipie dan bato Lislam, enn lipie dan lot bato. Li pa koumsa. Enn mizilman, li bizin rant o konple dan Lislam. Kifer? Parski Allah subhanahu wa ta'ala inn donn nou enn kado. Kado nou pa pran kouma nou pe tik-tike. E deziem, sa kado la, inn donn nou li pou nou bienet, pou nou dibien. Ena nou lavantaz ladan. Kiksoz ki nou pe bizin kalkile, ena nou lavantaz ladan oubien non. Li bon pou nou sa oubien non, bann kiksoz ki nou pe bizin kalkile, alor se bann kiksoz ki nou tik-tike. Me kiksoz ki nou pena pou kalkile, nou pena pou tike. Enn mizilman, eski li pe poz li kestion, seki Allah Taala inn ordonn mwa, inn ansegn mwa, ena dibien ladan pou mwa oubien non? Eski enn mizilman, li gagn drwa poz sa kestion la? Enn mizilman, li konn tre bien ki Allah Rabbul Alamin, tou seki li inn ansegn nou, ena zis nou dibien ladan. Pena Allah Rabbul Alamin, dan okenn fason sa pa profit li. Allah Rabbul Alamin, li deza Al-Ghani, ki li napa bezwin de nou ibadat, si nou donn nou enn gid pou nou sa. Parski nou ki an bezwin de sa. Parski nou ki nou an bezwin de sa. Me, li res ki par febles iman, e ki nou tou nou insan, nou touse par sa maladi la, nou arive tom dan sertenn bann neglizans. Nou arive tom dan sertenn neglizans. Se pa ki nou konsepsion pe dir nou korek, pou nou satisfe avek enn degre de Lislam, sa pou mwa sa, bann imam, zot degre Lislam enn tipe avanse, pa pou mwa sa. Nou pa gagn drwa, kouma dir, rezonn dan sa fason la. Lislam, li pou zot tou. Me, antan ki insan, nou ena febles dan nou, nou arive glise, nou arive tom dan sertenn bann pese, nou arive dan sertenn bann neglizans dan nou. Alor, li inportan ki nou lite kont sa bann neglizans la, pou ki nou res touzour enn mizilman serye. Pou ki nou res touzour enn mizilman serye. Enn mizilman serye, se enn mizilman ki serye dan so akida. Li konn so direksion, li konn so din, li napa enn dimoun ki, kouma dir, pe gagn per ar sannla, pe gagn per ar lot la la. Enn mizilman, li serye dan so din, li serye dan so akida an premie, li serye dan so ibadat, li serye, par exanp, dan so labiyman, li serye dan, petet, sak bann lalwa ki ena dan din Allah Subhanahu wa Taala, li fer zefor pou ki li serye. Zordi, nou pou koz konsernan enn sel kiksoz ki enn dimoun, li mezir kantite ki vreman li serye dan din. Enn fason ki nou kapav kone kantite ki vreman nou serye dan din, se nou get kantite ki nou serye dan nou salat. Salat, an verite, li pa zis enn ibadat ki mo'nn serye dan salat, mo pou ena ar mwa lot kote. Enn dimoun par lord Allah, si li vinn enn dimoun ki serye dan salat, se koumsi li nepli ena mankman dan li. Se koumsi li nepli ena mankman dan li, si, kouma dir, li fer so salat kouma bizin. Alor, li inportan ki enn mizilman, li vinn serye dan so akida, li vinn serye dan lobeisans Allah, li vinn serye dan respe de haram, li vinn serye dan so ibadat, dan tou kiksoz. Insan, antan ki insan, nou pou ena febles, nou arive dir enn kiksoz ki pa ti bizin, nou arive fer enn kiksoz ki pa bizin. Sa se insan, natir insan. Me pa akoz nou febles, kouma dir, nou les nou anporte, nou satisfe. Mwa, mo pa pratikan, mwa, mo mizilman. Sa, li enn erer. Alor nou get kouma enn mizilman ki li vreman oule res enn mizilman serye, ki bann zefor ki li bizin fer an relasion avek so salat. Avan tou, Imam Ahmad rahimahullah, li dir enn parol, "فاعرف نفسك يا عبد الله، واعلم أن حظك من الإسلام وقدر الإسلام عندك بقدر حظك من الصلاة وقدرها عندك." Imam Ahmad rahimahullah, li dir, o serviter d'Allah, konn tomem. Vedir, kone kantite Lislam ena dan twa. Kone kantite ki to serye dan Lislam. Li inportan, enn dimoun li konn limem, kantite serye li serye. Lerla li dir, kone ki to par dan Lislam e valer ki Lislam ena opre de twa. Kantite Lislam ena dan twa, kantite Lislam ena valer pou twa, Imam Ahmad dir, li dapre par de salat ki, vedir salat ena opre de twa, e valer ki salat ena opre de twa. Vedir, to par de salat e valer ki to donn salat. Vedir, si to sa dimoun ki to donn salat so linportans, to donn linportans a salat, se enn prev ki to donn to Lislam linportans. Kantite ki to serye dan to salat, se samem kantite ki to serye dan to Lislam, dan to din. Alor, enn mizilman, li bizin koumans par sa. Nou pa kapav deklar serye, nou pou fer sa, nou pou fer sa, nou pou fer sa. Answit, kan get li, dan salat mem, ena bann mankman. An verite, ena de kiksoz nou apel de fason pou nou kone kantite ki nou pros avek Allah. Nimero 1, parol Allah. Nimero 2, lakaz Allah. Nimero 1, parol Allah. Nimero 2, lakaz Allah. E toulede, li, vedir, li an relasion avek ki? Avek salat. Parol Allah, se Koran. Si enn dimoun dan salat, li pa pe gagn letan fer salat, oubien so salat, koumadir, pli vit posib, li pe termine, li pe ale. Li pa pe lir Koran dan salat, ou pe atann sa dimoun la andeor salat, li lir Koran? Sa dimoun, li pa pe gagn letan salat, li pou gagn letan lir Koran? E koumsamem, salat, nou fer dan masjid, lakaz Allah subhanahu wa ta'ala. Donk, enn dimoun ki li pe donn valer parol Allah, li pe donn valer lakaz Allah, se enn dimoun ki vreman li kontan Allah, li ena Lislam dan li. Me enn dimoun ki parol Allah pena linportans pou li, li napa tir letan pou Koran, li napa tir letan pou lakaz Allah, alor kone ki pou ena gro problem dan nou. Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "ولا تترك صلاة مكتوبة متعمدا." Napa kit enn salat faraz avek prop konesans. Napa kit enn salat faraz avek prop konesans. "فمن تركها متعمدا فقد برئت منه الذمة." Selwi ki kit enn salat avek prop konesans, li nepli sou responsabilite Allah. Alor, par sa nou konpran, si enn dimoun, li pe koz, li serye dan salat, li enn mizilman serye, me li ankor sa dimoun ki pe gagn difikilte pou fer sink fwa salat par zour. Ena zour kat, ena zour trwa. Ena zour kat, trwa, sink. Sa dimoun la, anverite, bann frer, li bien lwin avek Lislam. Nou pa pe koz selwi ki li pa fer salat. Nou pa pe koz selwi ki li fer de salat par zour, so Maghrib pa rate, sipa so Asar li pa rate. Nou pa pe koz selwi ki li pa fer salat, oubien li fer zis Jumma, oubien li fer zis de salat par zour. Nou pe dir selwi ki fer kat salat par zour. Selwi ki fer kat salat par zour, li bien lwin avek Lislam. Pa zis bien lwin avek Lislam. Ena sertin bann hadith ki pe dir selwi ki kit salat fer koufr. Ena bann savan dir selwi ki napa fer salat, sa dimoun la, li nepli enn mizilman. Sa dimoun ki napa fer salat, li nepli mizilman. Donk, enn dimoun, li ankor, koumadir, pe bizin pistonn li pou li fer sink fwa salat. Exanp, enn zenes dan lakaz, so mama pe bizin dir li, "To fer to salat?" Oubien enn madam pe bizin demann so misie, "To fer to Asar dan travay?" Si nou ankor sa degre la, kone ki nou tro lwin. Enn mizilman, so Lislam, li koumans apartir salat. Si enn dimoun, li pa ankor vinn sa dimoun ki ena sink fwa salat dan so lavi la, alor kone ki li boukou lwin. Nou konn tre bien dan Lislam. Nou ena, par exanp, dan vwayaz, nou zwenn de ler salat. Nou zwenn de ler salat. E noumem, nou rakoursi raka. Vedir, olie kat, nou fer de. Kan nou reflesi lor la, zwenn de ler salat, diminie nonb rakat. Lislam pe permet nou sa. An dot mo, li pe dir, me selman to pa pou gagn drwa kat salat la. Si to ena pou diminie nonb, li donn twa fasilite, diminie nonb rakat. Olie kat, to fer de dan vwayaz. Pa kan ou le, non. Oubien dimoun, li zwenn de ler salat. Li gagn sa fasilite la, enn kote kan nou get li, dan lang, li enn fasilite ki Lislam pe donn nou, dan lot lang kan nou gete li, pena exkiz. Pena exkiz, nou oblize fer salat. E kouma nou kone, enn dimoun, li bizin fer woudou, li bizin lwin de bann kiksoz, vedir lwin de najasa, li bizin fer fas kibla. Lerla ki li fer salat, me si enn dimoun, li dan lopital, ni li ena ghusl, ni li ena wazou, ena kous malpropte avek li, li napa dan direksion kibla, mem tou sa bann, vedir kondision la, li napa pe kapav satisfe, li oblize fer so salat. Alor, si enn dimoun, li reflesi lor la, ki enn dimoun malad, enn fason parle, debout, li napa pe kapav debout. Nou pa pe permet li, Lislam pa permet li, me kouma pa fer salat? Kan to bien, to fer salat. Lislam pa permet li sa. Ou malad, fer ou salat. Ou malad, fer ou salat. Enn dimoun ki malad, Lislam pe dir li fer salat, me kouma nou pral reponn Allah, nou ti an bonn sante, pa fer salat? Kouma nou pral reponn Allah, nou ti an bonn sante, pa fer salat? Alor sa se premie. Deziem, selwi ki so fajar, li Toultan apre soley leve, ena kout li gagne, ena kout li pa gagne, ena kout li gagne, ena kout li pa gagne. Kouma nou ti dir, ena sertin dimoun, kouma dir, ena enn kota. Fajar, pandan lasemenn, kat, sink. E kouma dir, pou li, inposib enn semenn, li fer sink fajar dan masjid, inposib sa. Sink fajar, li fer so set fajar dan ler, pou sertin dimoun, kouma dir, li inposib sa. E si nou ankor sa kalite mizilman la, ena zour nou gagn nou fajar, ena zour nou alarm, kouma dir, inn gagn tar limem, nou sa dimoun ki nou rat-rat fajar la, alor kone ki nou ankor lwin de Lislam, nou pa kapav, kouma dir, konsider noumem kom enn dimoun ki serye. Ibn Umar radiyallahu anhu dir, كنا إذا فقدنا الإنسان في صلاة الصبح والعشاء أسأنا به الظن. Abdullah ibn Umar li dir, dan lepok Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, kouma nou ti pe remark labsans enn dimoun dan masjid, dan Esha oubien Fajar, nou ti pe koumans dout li. E se sa, ta pou le mounafik sa. Dan lepok Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, ti ena bann mounafik, vedir zot deklar mizilman, zot pa mizilman. Zot deklar mizilman, zot vinn fer salat. Zot deklar mizilman, zot amenn rol mizilman, zot pe viv parmi mizilman. Me ti ena enn fason ki bann sahaba ti pe kapav detekte zot, enn bann fason, Abdullah ibn Umar dir, kouma nou trouv enn dimoun, lazourne li mizilman, fajar pa trouv li dan masjid, e sa mounafik sa. Sa mounafik sa. Get bann sahaba avek ki regar pe get enn dimoun ki pa trouv li dan masjid ler fajar. Me kouma nou pou explik ena dimoun, kouma dir, zame mem pou trouv li, Ramzan nou kapav trouv li. Kan Ramzan fini la, Ramzan prosin ki pou trouv li. Kouma dir, ki kalite mizilman sa? Ki degre mizilman sa? Pe bizin, pe fer li konpran, non, fajar toulezour bizin fer. Enn mizilman, li pa kapav koumans so lazourne par dezobeisans Allah. Li pa kapav koumans so lazourne par komet koufr. Pa fer salat, se enn form de koufr. Nou pa kapav enn mizilman e nou koumans nou lazourne par sa. Alor, enn mizilman, li bizin vinn serye dan so sink fwa salat, sirtou fajar dan so ler. E trwaziem, se enn dimoun ki vreman serye, li pou enn dimoun ki serye dan masjid. Salat, li pa sifi ki nou fer salat. Salat, bann misie, nou oblize vinn fer li dan masjid. E akoz sa ki dan masjid? Kouma parfwa nou demann sertin frer, kan zwenn zot, pa trouv twa. Non, pa kas latet, mo pe fer mo salat, mwa. Pa trouv twa. Mo pe fer mo salat. Pou vi mo fer salat. Me li pa sa, li pa sifi. Pou vi fer salat, alhamdulillah. Me pou nanye dan masjid, pou nanye fer konstrir lakaz Allah subhanahu wa ta'ala, lor later Allah, ki fer dan masjid, pou ki nou fer salat dan masjid. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li dir, لينتهين أقوام عن ودعهم الجماعات أو ليختمن الله على قلوبهم ثم ليكونن من الغافلين. Sa bann ki zot ankor pe rat jamaat, zot ankor pa pe vinn fer salat an jamaat dan masjid, li pou vedir, bann ki ankor pe abandonn salat dan masjid, zot pa pe vinn fer namaz dan masjid, ki zot arete ar sa, sinon Allah Rabbul Alamin pou sel zot leker e zot pou vinn bann ghafil, bann insousian, bann ki pa pe kas latet. Donk, get, pa zis ou fer salat, ou fer salat, non. Li pou vedir Allah pou sel ou leker, si ou enn dimoun ki pa vinn dan masjid. Allah Ta'ala pou sel ou leker, si ou enn dimoun ki pa vinn fer salat dan masjid. Alor, li pa sifi ou fer salat. E alhamdulillah, parfwa, pa parfwa, parski dan tou masjid, li enn bote. Kan nou trouv enn dimoun, li pa enn abitan sa landrwa la, me li vinn Zohar toulezour isi. Oubien Asar, li dan tel masjid, Maghrib, enn tel, pourtan li pa enn abitan. Me kouma, kan li konpran salat dan masjid, li inportan, dan so travay, ninport kot sa li ete, li rod so letan, li al fer so Zohar dan masjid ki pli pre, oubien Asar dan masjid ki pli pre. Alhamdulillah, enn kiksoz ki zoli, e enn kiksoz ki inportan, nou mintenir lor la, pa vinn bann dimoun ki, wet, sinp, sinp, vedir, pretex bon pou fer salat dan lakaz, li enn maladi ki pou devlope dan nou, e li pa zis dan nou. Sa maladi la, li pou devlope dan nou zanfan. Kan nou mem, kouma dir, nou leker pa atase avek masjid, nou pa vinn masjid par fason parle. Parfwa masjid depan avek nou lakaz, nou pa vinn fer namaz dan masjid. Apre nou pe oule nou zanfan fer sink fwa salat dan masjid. Se enn kiksoz ki kontradiktwar, ki Allah subhanahu wa ta'ala, li donn nou lakonpreansion, li fer nou vinn bann dimoun ki serye dan nou vi. إن الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Anverite bann frer, salat, se enn gran ibadat. E sa enn pli gran ibadat ki ena dan Lislam. Vreman, si nou serye dan salat, sa se enn bon sign ki, inshallah, nou serye dan nou din. Me si nou ankor ena mankman dan nou salat, li enn move sign. Si kiksoz ki pli inportan, ladan mem nou ena mankman, apre nou pe vinn deklar nou serye antan ki moujahid. Nou'nn pare pou fer jihad, nou'nn pare pou fer tel zafer, tel zafer, me fos pare sa. Si kiksoz ki pli inportan, salat nou pe fer, nou'nn fel dan salat, apre nou le gagn distinksion dan jihad, enn fos distinksion sa. Pa posib gagn distinksion dan jihad kan ou'nn fel dan salat. Kifer? Parski salat pli inportan. Nou Lislam, li koumans par sa. Dayer, nou tou kone sink pilie ki Lislam repoz lor la, parmi se salat, jihad pa ladan. Konbien parmi nou bann zenn azordi, zot montre zot serye, kouma dir, zot ranpli avek devosion, zot pare pou boukou bann aktivite. Parfwa, si ti gagn drwa apel li football islamik, avek li pa enn term islamik, si ti gagn drwa, si ou get sertenn zenes, kantite serye ki serye dan football islamik, si ena pou vinn avan fajar, li pou vinn avan fajar. Me sa mem zenes la, kan ou rod li namaz, kan ou rod li pandan lasemenn, kot li dan masjid, kot so salat, nou trouv nou ankor ena bann mankman. Alor, pran bann erer ki nou bizin korize dan nou. Nou tou, pa zis bann zenn, non, parfwa bann adilt, se, bon, an relasion avek salat, se salat dan premie saf, salat avek premie takbir, salat dan premie saf, salat avek premie takbir. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "لو يعلم الناس ما في النداء والصف الأول، ثم لم يجدوا إلا أن يستهموا عليه، لاستهموا عليه." Leprofet dir, si dimoun ti kone kantite rekonpans ena dan donn azan, kantite rekonpans ena dan fer salat dan premie saf, si ti ena pou fer tiraz osor, zot fer tiraz osor, kisannla pou donn azan zordi? Zot fer tiraz osor, kisannla so tour fer namaz dan premie saf. Enn fason parle, ti pou ena lager la, kisannla pou debout dan premie saf. Ti pou ena lager, ler sak salat, kisannla pou debout dan premie saf, parski zot tou pe rod debout dan premie saf, e masjid la, li pa pou kapav akomod tou sa dimoun la dan premie saf, ti pou bizin sers rekour a tiraz osor. Donk, si Leprofet sallallahu alayhi wa sallam pe met otan lanfaz lor namaz dan premie saf, e nou gagn sertenn, kouma dir, li'nn fini sign kontra li, tou namaz li pou vinn an retar, tou namaz li pou vinn, kouma dir, kan inn res enn rakat, de rakat pou termine, tou namaz kan imam pe fer salam, li pou debout. Definitivman, se bann mankman, se bann erer ki si nou, nou pa pou koriz sa, kisannla ki pou koriz sa? Nou erer, kisannla ki pou koriz sa? Se nou mem ki bizin koriz sa. E enn fason parle, si nou pa koumans par sa, me par ki nou pou koumanse? E kan nou get bann salaf, rahimahumullah, kouma, kantite lanfaz ki zot mete lor la, kantite, vedir zot ti serye lor la, sa montre nou diferans ki ena ant bann ki vreman ti serye e bann ki pe pretann serye. Waki', li dir, par bann salaf, "من تهاون بالتكبيرة الأولى فاغسل يديك منه." Selwi ki to trouv li neglizan konsernan premie takbir, lav to lame ar li. Selwi ki to trouv li vinn salat, pa pe koz sa dimoun ki pa fer salat la la. Pa pe koz sa dimoun ki li vini li. Li pe koz selwi ki li vini, li rat premie takbir. Li vini, li rat premie takbir. Li pe dir lav lame. Definitivman, sa montre nou ki bann salaf, rahimahumullah, zot ti donn seki nou apel salat enn gran valer, enn gran linportans, e se atraver sa ki enn dimoun pou kone kantite ki vreman li serye dan so din. E koumsa mem, bann frer, kan nou fer salat, nou bizin touzour pans an term amelior nou salat, fer enn meyer salat, pa fer salat ki kouma toultan nou fer, pou vide vit vit. Sa bann kalite salat la, li napa zoli de lapar d'enn mizilman ki li konpran valer salat. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "إن العبد ليصلي الصلاة ما يكتب له منها إلا عشرها." Leprofet dir, ena dimoun li fer salat, li pa gagn de sa salat la exsepte enn diziem. Li fer salat, li pa gagn de sa salat la exsepte enn diziem. Sa mem rekonpans li gagn. Eski nou ti pou kontan nou travay, par exanp, 10 er tan, Kan li donn nou lape, li donn nou lape enn er tan, kisannla ki ti kontan? Pena personn parmi nou ki aksepte enn kiksoz parey. Me pourtan, toulezour nou pe fer salat, nou pe satisfe avek enn diziem rekonpans, nou pe ale. Nou pe satisfe avek enn diziem rekonpans, nou pe ale. Alor sa montre ki nou, pou nou, salat la pena linportans. Pou nou, salat pena linportans. Si salat ena linportans, me non, donn mwa mo rekonpans o konple. Li vre, antan ki insan, pou lamark mwa, nou pa gagn o konple, me pa enn diziem. Nou fer enn salat kot nou, koumadir, nou pli konsantre, nou met sounna Leprofet sallallahu alayhi wa sallam an pratik, nou fer li pozeman, nou lir, nou fer bann long lektir. Pardon d'Allah subhanahu wa ta'ala, kan nou pou amelior nou salat, inshallah, sa pou ena lefe lor nou. Ki Allah Ta'ala donn nou lakonpreansion. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم.